long live! Long live, long live! 19 jati long live! Long live, long live! Tiprasa ke! Jai! Bubagra ke! Jai! YTF ke! Jai! TWF ke! Jai! Bubagra long live! Bubagrani tang bwtangno nugwi tini bwswk family ni bwswk voter tini Tipra Motha joining khai? Hambai, joto chini Tiprasa dopharokno khabai khubai hambai yapharo. Chwng tini oro Sorot Bikas Para o tini 21 tarik November. O jagao chini Mintu Chakmani netritwe oroni aat poribarni 27 voter, oroni jara chini Chakma bai bun tongnai, borok tini Tipra Mothao jogdan rwkha. Tamni bagwi rwkha hwnmale, Tipra Mothano ekmatro bikolpo je Tiprasani bagwi, 19 dophani bagwi je rokha kobos wngwi tongnai, aboni bagwi borok biswas khaiwi tini borok chini Tipra Mothao jogdan khaikha, Bubagrani netritwe je chwngno guide rwi tongmani, chwngno pura North East ek khaimani, taibo bono nugwi hamjagwi, haino hai borok chini kwbangma voter tabuk phaikha. Thangnai barobo chwng joining nakha Mokpara, Kunjoni Mokpara o. Agami dino bo chwng phainai maso bo chwng joining nanai. Bo hai khe chini lagatar ekdom, mane lagatar chini se joining ni bagwi chwng abo wng tongo. Jai hok, belai khe hambai, borok jara tini phainai, borokno khabai khubai hambai yapharo. Borok Tipra Mothani kaisa sodosyo. Tini Tipra Motha wngkha kaisa poribar hai. O poribarni sodosyo wngkha joto ta tini phainai borok bo chini sodosyo o poribaro hapaiwi 27 voter jara tongnai, borokno ang belai khe khabai khubai hambai janogo je borokno welcome khaio Tipra Mothani party o. Ar bini sathe sathe ang Mintu Chakma, bono ang belai khe ang bono credit maru je bo saka, nwng buphuru somoi rwmanai, chwng ready, wait khai tongo chwng sudu, mane sudu Tipra Motha o phainani bagwi join rwnani bagwi. Belai khe hambai Mintu no, bono bo credit phai. Ar o jaga phai manjak phaijak chini president kwcham chini joto tak to chini obo kwrwi kha. Obo o party to mane je committee to agini tabuk kwtal committee khaka hwnkhe to aphuru aphuru president kwcham former president boron Sri Jonomoni Tripura bo phai sokphaijak, chini oro phai sokphaijak, ungkologo chini kaka babu Tusharkanti Tripura bo phai phaijak senior leader, chini oro phaijak chini Topon Debbarma sokphaijak, oroni Bishal Debbarma sokphaijak, Nondoram Tripura. Chini bobo sokphaijak, Rajesh Tripura sokphaijak, Gopal Tripura sokphaijak, Khotendra Debbarma, Samir Tripura. Jotto netritwo, oroni local jara netritwo tongnai. Oro chini upojati Chakma, soho jate aro je phainai rokno bo. Jotono chini Peter Debbarma soho kwbangma netritwo tei phaijak chini oro. Borokno tinini je joining program jara phainai rokno bo, norokno jotto paiphlai hamjakmung Bubagrani pokho theke. Chwng ang norokno hambai yapharo. Ang oro slogan rwna muchungo, norok kisa ano obo rwdi. Hwnkhe o jaga chini oro slogan rwnai wngnai, borok rwthung. Bubagrani long live hwnwi norok slogan rwdi, Tiprasa long live hwnwi slogan rwdi.